small. No, I'm not. Okay. Anyway, to je Diana. To je moja best friendica že od 6. razreda. Ne, od kasneje. Nismo ziher, kdaj smo se začeli imeti rade, ker smo se ful sovražile. Vse vmes se tudi nismo imeli. Še zdaj ne moram. V glavnem, to žensko že ful dolgo poznam. In še nikoli v tem času mi ni pustila, da jo pobarvam. In danes je čas. Ok, v mojo obrambo imela sem že 5 let rdeče lase. Čas je za veliko spremembo. Jaz sem full excited. Jej! Nekaj imaš na nosu. Ta majica full uničuje estetik. Jaz tudi. Estetik! You can see my halo. Jaz imam tukaj dve barvi in mi da se bomo danes obe dve štrihale, tako da ona bo pomagala meni, jaz bom pa njo celo pobarvala. Da sem jaz to navolila. Just now. Moja je barva... Oh my god! Tukaj se vidi Electric Tiger Lily, Manic Panic, tukaj spodaj piše. Tvoja barva je pa? Rockabilly Blue. Ja. To je ta barva, ko sem jo v bistvu jaz že uporabljala, takrat, ko sem imela modre lase. It's gonna be great! So excited! Prvo se moramo preobleči, to je da... To moraš zdaj narediti, a viš. In pa moraš isto stati, ko si zdaj. Čakaj. Let me mark this Ja. spot. Okay. Magic. The magic of YouTube. I don't wanna do this. Why am I doing this? Od vseh ljudi, Kaja te lahko prepriča karkoli. It's not a good thing. Steve Jobs, Čakaj, kaj si zdaj to naredila? Polje. To imamo before and after. To je uno. Like... Zdaj bomo prvi zmešali njeno barvo. Modro, obviously. In... ja! Zdaj pa se bomo malo pristavili. Captain Jack Sparrow. Kar sem te ponosila. Prijedno mu bom smrkec. Ja, zdaj ječ. That's one smashed up surf. Yes! It's blue. Queen! No! Zdaj bomo dali to na njeno glavo. Pose for me, honey. Before... Ooh. Look at that girl! Well, yeah, I have curls. That's my natural hair. I spent too much time in America. Yeah. Water. Well, hellfire, save the matches, fuck a duck and see what hatches. What? The mine's with your head. Yeah. By the way, my least loved color je zelena. That is. Ja. Why is this so big? Ker je Steve Jobs kompenziral. Just last week you called me. The way you're talking is driving me. Welcome to Kaja's Ratchet Saloon. Ja. Saloon. Saloon. What am I, a cowboy? Yes. By a thread, by a thread. Words you said are spinning in my head, in my head. I just wanna pull you closer in this bed, in this bed. Take me back into your arms, and I'll never let you down. That is not a highlight. You're my favorite whore. You are done. Yes, you are. Evo, Diana je konec. Evo, dej. My hair is blue. Like. Yes! Zdaj smo na vrsti jaz. Jej! Mene prav zanima, kako bo ta barva sploh izpadla. Ne moram odpreti mami. I'm not her mom. Just sometimes. Except I'm the mom friend. Ja, definitivno. Mom, can I eat this? Frutek! Ja, frutek! Dejansko zgleda kot
frutek. Ok, zdaj bomo pa to dali na mojo bučo. A je lahko frutek sponzorira, ker bi ful frutek jedla? What the fuck? Frutek, čuli ste tukaj. Prosim! Just last week you called Rumene lasje ušmela. me and said hello. I'm not living for this. Tok ni zeleno. Sem se na Last nas. week you called me. The way you're talking is driving me insane. Hello. Hello. Even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just wanna pull you closer in this bed. Sej ne, da si me po licu pobožal. This bed, take me back into your arms, and I'll never let you down. Let you, even if we're hanging by a thread. By a thread, what you said is spinning in my head, I just wanna pull you closer in this bed, take me back into your arms, and I'll never let you down. Let you, even if we're hanging by a thread. Let me just step right in. I got things to do. Oh my god. And you guys have to stop making me blind. Zdaj smo mi dve pripravljene, da počakamo, da se to vse marinira, I guess. Tako izgledajo najini lasi. Moje lasje so modri. V glavnem, vidve smo zdaj si oprale in posušile lase in pač tako izgledajo. Moji so Valentino Rossi rumeni. I am Valentino. Sir, who you calling for? Nisem bil modri, pač I fucking love them. Tak ful sem navdušena. Nisem ful šokirana. Tak 3 ure sem že gledala v špeglu. Tako no. Zdaj bom lepo zravnala lase, potem bom pa lepo nakodrala in bojo ful. You said it's spinning in my wanna pull you closer in this. Let you, even if we're hanging by a thread. You said it's spinning in my wanna pull you closer in this. Let you, even if we're hanging by a thread, what you said is spinning in my head, I just, even if we're hanging by a thread. Evo, zdaj smo lase skodrale. Zdaj pa so šti tudi pod klimu malo hladila. Pa bomo pa Da se bom. razkrili, kakšni bo razje. Človek! Oh, shit. Oj. Woo! Oh my god! Lahko gledamo, ne? Ne še. Woo! Kako se ti zdi barva? V redu. A samo v redu? Ne, ful je fajna. Sam navaditi se ne moram prijeti. Modra. Oh my god! Thanks! Zdaj pa lahko folk povabiš, da pride v moj rečet salon. Kaj je zrače celo? Ja. What you said is spinning in my head, I just wanna pull you closer in this bed, take me back into your. Po moje se bom ful malo naprej postrihala. I thought you said you liked it. Kaj praviš? You pale. You're pale. Zdaj ne je ful awkwardly tam Kosta gleda. Anyway, če vam je tale video všeč, Lajkite, subscribajte, komentirajte, delite. Pa mene tudi. ja, pa njo poiščite na Instagram. komentarji tedna so tukaj kul naju. A boš dala kako vprašanje tedna? Na katero barvo bi mogla na naslednjo iti? Predlogi. Ja. Ker po moje bo to ful malo. Ne, povejte mi, a naj se povaram na oranžno? Ja. To mi povejte, sam to. Ja, no. Se vidimo v naslednjem videu. Da je zelo, kad ti pokriješ kamero.
Wow, bila navdušena, ko je to naredila. Čak ne zadanjem. First and only rebonding hair product out there because you're able to rebuild the broken bonds in the hair when you're bleaching it. I know that's very scientific. You can never overuse Olaplex. Olaplex can be used every day because every day we're breaking down bonds in the hair, brushing, heat, sun, curling, just nature, you know. the night.